Hanes y Gymraeg. Wrth i'r Rhufeiniaid gyrraedd yn y flwyddyn 40, y Frythoneg ydy prif iaith y Celtiaid sydd eisoes yn byw ar Ynysoedd Prydain. Erbyn yr 8fed ganrif, mae'r Gymraeg wedi datblygu o'r Frythoneg. Ac o'r cyfnod yma mae'r esiamplau cynharaf sydd gennym ni o lenyddiaeth Gymraeg, fel cerddi Aneirin a Taliesin. A dros 1000 o flynyddoedd wedyn, Cymraeg ydy iaith bywyd bob dydd y Cymru. Ac yn oes y tywysogion, mae rhai o enghreifftiau cynharaf o'r Gymraeg, fel iaith ysgrifenedig. 1536, yn ystod cyfnod y Tuduriaid, a Chymru bellach o dan reolaeth Coron Lloegr, gwelwn basio'r deddfau uno. Bwriad y deddfau ydy cyflwyno'r Saesneg fel unig iaith y gyfraith a'r llywodraeth. O hyn ymlaen, mae'r Gymraeg yn iaith eilradd. 1588. Mewn cyfnod ble mae statws yr iaith yn lleihau, mae William Morgan yn mynd ati i gyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg. Mae crefydd yn ffordd o gymdeithasu yn y cyfnod yma, felly mae'r Beibl Cymraeg yn helpu cadw'r iaith yn fyw. Yn ystod y chwyldro diwydiannol yn y 19fed ganrif, mae newidiadau cymdeithasol enfawr i'w gweld yng Nghymru, gyda llawer yn symud o gefn gwlad i'r trefi. Mae miloedd yn dod yma i chwilio am waith, gan gyflwyno'r Saesneg i gymunedau Gymraeg. Ar ôl sylwadau beirniadol am y Gymraeg mewn adroddiad addysg yn 1847, mae rhai rhieni ac athrawon yn meddwl mae'r peth gorau i blant Cymru ydy dysgu Saesneg. Mae rhai ysgolion yn defnyddio'r Welsh Not i gosbi disgyblion sy'n siarad Cymraeg. Yn ail hanner y 4edd ganrif ar 15, mae'r galwadau i ddathlu diwylliant yr iaith yn cynyddu. Gynhaliwyd yr Eisteddfod gyntaf yn Aberteifi yn 1876. Mae'r Eisteddfod Genedlaethol gyntaf yn cael ei chynnal yn Aberdâr yn 1861, sy'n rhoi canolbwynt blynyddol i ddiwylliant Cymraeg. Mae dylanwad y diwydiant glo yn enfawr, ac mae cyfrifiad 1911 yn dangos bod y Saesneg yn gwasgu ar y Gymraeg, gyda llai na hanner y boblogaeth bellach yn siarad yr iaith. Yn 1922, mae Sir Ifan ap Owen Edwards yn sefydlu Urdd Gobaith Cymru, ac mae'r mudiad yn tyfu'n gyflym dros y blynyddoedd nesaf, gyda gwersyll Llangranog yn agor yn 1932 a Glanllyn yn 1950. Mae'r Ysgol Gynradd Gymraeg gyntaf yn agor yn Aberystwyth yn 1939, ond mae'n rhaid aros tan 1956 am yr Ysgol Uwchradd Gymraeg gyntaf, Ysgol Glan Clwyd, yn y Rhyl. Yn 1962, mae Saunders Lewis yn darlledu ei ddarlith radio, Tynged yr Iaith, sy'n proffwydo marwolaeth y Gymraeg. Ysbrydolir cenhedlaeth newydd i ymgyrchu dros yr iaith, mwyn codi statws a brwydro am gyfle cyfartal. Yn 1967, mae'r ddeddf gyntaf mewn 400 mlynedd yn cael ei ffasio, sy'n rhoi hawl i bobl siarad Cymraeg yn llysoedd Cymru a derbyn ffurflenni swyddogol yn y Gymraeg. 1977, lansio Radio Cymru, gorsaf radio Gymraeg cyntaf Cymru, sy'n rhoi llwyfan i gerddoriaeth, digwyddiadau a newyddion Cymraeg. Cyn 1982, ychydig iawn o raglenni Cymraeg oedd ar y teledu, ond yn dilyn blynyddoedd o ymgyrchu, dyma lansio sianel dyledu S4C, sy'n dod â diwylliant modern Cymraeg yn syth i gartrefi ledled Cymru. Yn 1993, mae Deddf yr Iaith Gymraeg yn cael ei ffasio, a mae tro cyntaf mewn 400 a hanner o flynyddoedd mae gan y Gymraeg a'r Saesneg statws cyfartal. Mae Cymru'n pleidleisio ie mewn referendwm datganoli yn 1997, sy'n rhoi hawl i Gymru neu penderfyniadau pwysig dros y wlad a'r iaith. Erbyn dechrau'r ganrif newydd, mae pob plentyn yng Nghymru yn astudio Cymraeg yn yr ysgol hyd at 16 oed. Yn 2022, mae'r Gymraeg yn cael ei defnyddio mewn cynhadledd i'r wasg Cwpan y Byd am y tro cyntaf, wrth i Gymru chwarae ar llwyfan pêl-droed mwyaf un. Heddiw, mae dros 500,000 yn siarad yr iaith, ac mae Llywodraeth Cymru am gael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050, fel bod y Gymraeg yn dod yn rhan annatod o fywyd bob dydd, mewn cymunedau, ysgolion, yn y gwaith a thechnoleg ddigidol.